wabarakatuh. Halo kula sabarataan, selamat Ahad kamarian. Berjumpa lagi lawan bubuhan kami berdua di Habar Banua. Jangan supan babahasa Banjar. Wan ulun Aziza wan jua Lani Wardana. Lani mengawani bubuhan pian sabarataan lah di Ahad kamarian ngini. Kami handak mahabarakan habar-habar yang terjadi samingguan ngini di banua kita Kalimantan Selatan. Bujur banar. Selain itu, kita jua handak nena bapanderan santai lawan seorang narasumber nang luar biasa. Inggih. Kita handak membahas soal makna sosial di balik tradisi lisan mahalabiu. Mahalabiu lah Nila. Karena berarti kita handak bagagayaan lah Nila. Bujur, inggih. Inggih. Batatangguhan kah ujarnya tuh. Bujur banar, tabak-tabakan nih. Nah, kula-kula nang panasaran, kawani tarus kami sampai akhir kaina. Apalagi kita pina nyaman banar pang nah nuansanya lah nih. Lebih cerah gitu ya, lebih semangat. Lah, asupan-asupan gasan bubuhan pian lah, kurang kopi lawan wadainya aja pang nah. Lawan gorengan jua. Lawan gorengan jua lah. Kada apa-apa, asal bubuhan pian ja nang mawadai, nang mangupi lah jua mangawani kami badua di sini. Nah, kita handak bahas lebih lengkap dalam program Habar Banua, Jangan Supan Babahasa Banjar. Nah, kula sabarataan, kita masuk ke segmen pertama ini, kita handak mahabarakan informasi gasan buhan pian sabarataan. Jadi, halah. Nah, jadi informasi nang panambayan ini ada tentang Wali Kota atau Pemko Banjarmasin itu maulah surat edaran, Jiji hai. Surat edaran apa lah nih? Nah, jadi kula sabarataan lah, itu Wali Kota Banjarmasin resmi maadaakan surat parihal tangatan bajualan wan mamakan daging anjing. Nah, aturan ngini, ujar Wali Kota Banjarmasin, kula sabarataan lah, itu gasan melindungi kesehatan masyarakat nang bisa takana penyakit nang membahayakan manusia, Jiji hai. Berarti ini gasan kesehatan kita sabarataan jua lah, Nila, dikeluarakan surat edarannya. Ini habar berikutnya gasan buhan pian sabarataan. Surat tangatan ngini badasar lawan surat Kamantrian Partanian tahun 2018 parihal paningkatan pangawasan lawan pardagangan daging anjing. Ujar Wali Kota Banjarmasin, surat nomor 100.3-1415-KUM-2025 ngini kada hanya jadi turunan, tapi manahapi tukar jual wan makanan daging anjing ditangati di Kuta Banjarmasin. Tangatan ngini kada hanya sesuai lawan agama wan aturan masyarakat, tapi jua bidang kasihatan masyarakat. Ngitu jua mahalangi panularan panyakit nang baasal matan binatang ka manusia. Supaya bujur-bujur ditaati surat ngini, Wali Kota Banjarmasin sudah manyuruh camat wan lurah supaya maawasi bujur-bujur. Nang ditujuakan lawan dairah nang ditangguhi ada, nang kaya pasar kampung, warung makan, rumah makan nang bisa jadi wadah manjual model makanan daging anjing. Selain ngitu, Wali Kota Banjarmasin jua maharapakan masyarakat supaya umpat cangkal, maawasi wan malapurakan. Sabagai usaha manjadiakan lingkungan nang sehat, aman, wan sasuai lawan aturan kamanusiaan sarta parlindungan binatang. Nah, kula-kula Habar Banua, kita baalih pulang ke habar nang selanjutnya gasan bubuhan pian. Ini ada habarnya mengenai KIP Kuliah lah nih ai. Nah, apa tuh? Ini nih bukti nagara hadir, ujarnya. Jadi kula ada habarnya kisah inspiratif lah datang matan saikung mahasiswa anum baprestasi matan Banjarmasin. Nah, Kota Banjarmasin lah kita baalih. Jalu Eko Prasetyo. Nah, mahasiswa hanyar jurusan Ekonomi Pembangunan di Universitas Lambung Mangkurat ini menjadi salah saikung matan 900 ikung mahasiswa nang bauntung kula ai menerima Kartu Indonesia Pintar Kuliah. Nah, untungnya. Inggih, ini program dari pemerintah, Rani lah, gasan mahasiswa. Mahasiswa nang berprestasi jua, salah satunya nang saikung ini. Kita itihi habarnya gasan bubuhan pian. Wayah di bangku sekolah dasar, Jalu Eko Prasetyo kada pernah rankingan tarus masuk peringkat kalas. Konsistensi prestasi itulah nang membuktiakan bahwa keadaan ekonomi kada menghalangi langkahnya supaya tatarusan baprestasi. Di umur 18 tahun, Jalu berhasil masuk ke jurusan Ekonomi Pembangunan Universitas Lambung Mangkurat. Berkat program KIP Kuliah, inya kada hanya bibas biaya pendidikan, tagal jua mendapat dukungan biaya hidup 5 juta rupiah setiap semester. Dalam penyerahan simbolis, Dirjen Dikti RI Khairul Munadi menyerahakan langsung kartu KIP Kuliah kalawan mahasiswa penerima bantuan. Kada hanya ngitu, ada jua bantuan sembako wan laptop matan Mantri Pendidikan malangkapi bantuan. Rektor Universitas Lambung Mangkurat, Profesor Ahmad menyampaiakan, matan 1.600 ikung mahasiswa nang diusulakan menerima KIP, hanyar 900 ikung nang disetujui. Maski demikian, pihak kampus berkomitmen gasan memastiakan bantuan ngini pas sasaran. Program KIP Kuliah kada sakadar membuka akses pendidikan, tagal jua menjadi tangga menuju masa depan nang lebih baik gasan mahasiswa berprestasi nang kaya Jalu. Nah, kula sabarataan, dari habar nang kedua, kita beralih ke habar nang ketiga lagi, Jija lah. Inggih. Ini ada habar mengenai ini ya, penambahan keahlian wan sikap guru, Jija. Nah, jadi kula sabarataan lah, kangangalihan gawian guru di sekolahan parlu gotong royong gasan mengatasi masalah wan halangan nang ada. Nah, Wali Kota Banjarmasin, Bapak Muhammad Yamin itu mamadahakan bahwa kada hanya masalah peralatan, panambahan keahlian wan sikap guru jua jadi kunci pendukung supaya berhasil pembangunan pendidikan di Kota Seribu Sungai ngini, Jija ai. Supaya merata sabarataan lah. Bujur banar. Jadi dari mahasiswanya, dari siswanya, dari gurunya jua, kaya itulah. Bujur. Ini habar selengkapnya gasan buhan pian sabarataan. Gawi baimbai gasan Banjarmasin maju sejahtera kada hanya sambatan. Bamamacam bidang pambangunan, tamasuk bidang pandidikan baisi kawajiban nang musti dituntungakan. Wali Kuta Banjarmasin, Bapak Haji Muhammad Yamin, imbah mambuka kagiatan seminar publik PGRI di Aula Kayu Baimbai Balai Kota Banjarmasin mamadahakan, manuntungakan gawian bidang pandidikan kada hanya di bidang pandukung lawan paralatan nang mamadai, tapi jua nang utama ialah urangnya, mutu wan kahibatan guru. Kagiatan ngini diharapakan kawa jadi panyamangat wan tanaga tambahan lawan mambuka pamahaman guru atawa pangajar maningkatakan ahlak wan hubungan guru lawan masyarakat. Saminar publik PGRI nang dibuka Wali Kuta Banjarmasin ngini mandatangakan pambicara kada hanya matan Parsatuan Guru Republik Indonesia, tapi jua mandatangakan ahli jiwa, Ibu Hajah Ceria Hermina. Lawan panjalasan mangagumakan parihal mambantuk kaadaan sakulahan nang baik jua ahlak wan sikap guru. Nah, kula-kula sabarataan, itulah tadi sudah kita itihi habarnya dari Lani lah mengenai tadi Soal keahlian guru, jadi salah satu unsur gasan pendidikan di Kota Seribu Sungai. Di Kota Seribu Sungai, supaya Banjarmasin maju wan sejahtera lah nih lah. Kula-kula sabarataan jangan kemana-mana, imbah ini masih banyak lagi habarnya gasan mengawani bubuhan pian. Tetap mengopi wan mengawani kami berdua di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan babahasa Banjar. Nah, kula sabarataan, terima kasih pian masih bersama kami di Habar Banua. Jangan supan bebahasa Banjar. Kita masih mahabarakan informasi gasan buhan pian sabarataan di Ahad kamarian ini, Jah lah. Bujur, kita lanjut akan lah kula-kula habarnya. Ini mengenai batanam panambayan di pahumaan hanyar lah nih. Ai. Nah, ada pahumaan hanyar pulang, ujar kula lah. Wayah dijadiakan program citak pahumaan, bubuhan petani mulai batanam panambayan di wadah cetak pahumaan kula lah. Di Desa Sukaramai, Kecamatan Tapin Tangah, ada 300, 300 kaitulah banjarnya hiktar area cetak pahumaan nang ditanam wan ditugal. Nah, bagus banar. Ya kalo. Jadi ada nang hanyar kaitulah, Mudahan semakin bermanfaat gasan warga ini jua. Bujur banar kena panennya. Kita itihi habar nang sauting ini gasan bubuhan pian. Kabupaten Tapin menjadi daerah di Kalimantan Selatan prioritas program cetak pahumaan dengan luas 9.300 hektar. Bubuhan petani di Kabupaten Tapin mulai batanam banih di area cetak pahumaan. Salah saikung petani di Desa Sukaramai, Kecamatan Tapin Tengah, ada 300 hektar. Prusis batanam banih wan batugal ulih bubuhan petani, hal ini di lokasi tersebut merupakan lahan karing sehingga dinilai lebih efektif batanam dengan batugal. Kepala Dinas Pertanian Tapin, Trias Moro, mengatakan, dipilihnya Desa Sukaramai, Kecamatan Tapin Tengah dalam tanam tugal penambayan tersebut kada lain marga area nang sulah dinilai siap. Pamarintah Kabupaten Tapin saurang manargitakan akhir tahun kaina lahan cetak pahumaan kawa dihumai bubuhan petani. Nah, kula lawan Jijah, kita beralih ke habar nang berikutnya. Gasan buhan pian sabarataan, ini ada habar mengenai akses nang terbatas menuju Pulau Bromo di selatan Kota Banjarmasin, itu mengalihi warga wayah terjadi kebakaran, kula sabarataan ai. Nah, jadi sampai wayah ini, pulau nang didiami baribu jiwa ngitu balum baisi fasilitas pemadam api. Warga diharapakan, warga harapkan itu supaya kawa lakas mendapat bantuan, Jijah ai. Berarti ini takandala lah nih lah. Bujur. Karena adanya kebakaran di situ lah. Jadi tahalang nih akses lewatnya. Aksesnya lewatnya ngalih. Mudahan dapat bantuan kena lah. Ini habar selengkapnya gasan buhan pian sabarataan. Pulau Bromo marupakan pulau nang andakannya di selatan Kota Banjarmasin, nang akses manuju pulaunya masih tarbatas. Jalur darat hanya kawa dilalui malalui jumbatan gantung Antasan Bromo, wan jua hanyar kawa dilalui ulih kandaraan ruda dua, samantara jalur banyu masyarakat mamakai jukung atawa kapal. Kundisi ngini manyababakan kangalihan lamun tarjadi musibah saparti kabakaran. Warga Maulidah mangatakan bahwa dalam babarapa tahun tarakhir sudah tarjadi talu kali kabakaran di pulau ngini. Kada tarsadianya alat pamadam api atawa idukasi tanggap darurat maulah warga kasulitan mahadapi kabakaran. Warga baharap pamarintah kawa lakas mambari alat pamadam wan palatihan pamadaman api. Kapala Dinas Pemadam Kebakaran wan Panyelamatan Kota Banjarmasin, Hendro, kada manampik minimnya fasilitas pamadam kabakaran di Pulau Bromo. Sidin maakui wayah tarjadi kabakaran, patugas kasulitan manjangkau lukasi marga tarbatasnya aksis. Tagal wayah ini pihaknya sudah mandapatakan mandat matan wali kuta gasan manyiapakan paralatan pamadam nang cagar disalurakan ka pulau sasuai dengan aturan nang barlaku. Wahini Pulau Bromo didiami baribu warga nang barada di ampat RT. Dengan kundisi nang masih tarbatas, masyarakat baharap pamarintah kawa mambari parhatian labih, tautama dalam pananganan bancana saparti kabakaran. Kula-kula Habar Banua sabarataan, kita baalih pulang ke Kabupaten Tapin, nang mana ini ada acara nang mahimungi lah ni ai. Nah, acara apa tuh, Ija? Inggih, Utopia KNPI ujarnya. Nah, kula-kula bubuhan pian dah kana maumpati habar nang sauting ini. Jadi mamparingati Bulan Sumpah Pamuda tahun 2025 lah, KNPI Tapin ini melaksanakan Utopia kula ai. Gubernur Kalimantan Selatan nang diwakili staf ahli bidang pamarintahan hukum wan politik Adi Santoso kula lah, mambawai pamuda di Tapin supaya umpat sarta dalam pamajuan dairah dalam acara Utopia ngini. Raminya. Inggih, mamparingati Sumpah Pamuda. Nah, gasan bubuhan pian nang umpat acaranya atau nang sudah maumpati, kita itihi gin habar nang sauting ini gasan bubuhan pian. Baratus generasi anum di Kabupaten Tapin umpat Utopia nang dilaksanakan ulih DPD KNPI Kabupaten Tapin. Kagiatan ngini menjadi agenda rutin nang dilaksanakan parak Hari Sumpah Pemuda. Utopia merupakan kegiatan nang mewadahi kegiatan pemuda seperti bidang sosial, lingkungan, wan nang lainnya. Khususnya tahun ngini, tima nang diangkat lingkungan dengan harapan generasi anum di Tapin kawa lebih peduli wan sadar lingkungan. Kegiatan ngini dihadiri Gubernur Kalimantan Selatan nang diwakili ulih staf ahli bidang pemerintahan hukum wan politik Adi Santoso. Ketua KNPI Tapin, Fahrin Rizali mengatakan, dipilihnya tema Where Youth Nature sebagai wujud kepedulian pemuda kalawan lingkungan, khususnya di momentum Sumpah Pemuda. Terlebih wayahini, kesadaran akan menjaga lingkungan dinilai sasain bakurang. Staf ahli bidang pemerintahan hukum wan politik Adi Santoso maharapakan, imbah kegiatan ngini baisian tindakan nang nyata perihal kesadaran lingkungan sehingga Tapin menjadi lebih baik lagi. Baharap kainanya kegiatan ngini membari dampak positif gasan generasi anum di Tapin wan gasan dairah, wan jua menjadi wadah menyalurakan kreativitasnya. Nah, kula sabarataan, sudah banyak habar nang kami sampaikan gasan buhan pian, tapi sabar dulu, masih ada habar-habar lain lagi nang kami sampaikan. Sedikit lagi lah nih lah. Nggih, ya. Jadi gasan buhan pian sabarataan, jangan ke mana-mana, tetap lawan buhan kami di Habar Banua. Jangan supan babahasa Banjar. Mengenal orang Banjar tak harus mendatangi setiap sudutnya. Pasar Apung merupakan etalase sederhananya. Menyusuri Pasar Apung Lok Baintan bukan saja tentang menikmati keunikan orang Banjar. Lebih dari itu, Pasar Apung Lok Baintan merupakan warisan sejarah masa lampau yang menjadi saksi perubahan peradaban. Kula-kula sabarataan, ulun Azah wan Lani masih mangawani bubuhan pian di Habar Banua. Masih sadikit lagi habarnya lah. Bujur. Nang handak kami sampaikan, imbah itu kita bapandiran mahalabiu pulang. Inggih, bujur banar. Nah, habar nang berikutnya ini kula sabarataan lah, ada habar mengenai ini soal batik nang semalam itu sudah ada hari perayaan batik nasional. Bujur, semalam lo Lani lah. Tanggal 2 Oktober. Kita bisi batik sorangan jua Lani lah. Bujur, inggih. Nah, kula sabarataan ini gasan merayakan hari batik nasional wayah tanggal 2 Oktober semalam. Itu pegawai Bank Kalsel itu umpat memakai pakaian batik di kantor begawi buhannya. Jadi, marasuk batik ngitu pegawai handak menampaiakan rasa himung lawan warisan budaya bangsa kita. Jadi hari batik memakai batik. Bujur banar. Amunnya batik Kalimantan Selatan sasirangan Lani lah. Ini habar selengkapnya gasan buhan pian sabarataan. Keadaan kantor Bank Kalsel pina lain pada biasanya wayah buhan pagawainya tampil saragam mamakai kain bamodel gaya Nusantara. Kain sasirangan nang jadi warisan budaya asli suku Banjar jadi pilihan panambaian bubuhan pagawai. Hebatnya, kada hanya pagawai, beberapa urang panabung nang datang jua umpat mamakai batik. Saurang panabung, Ibu Nur Hayati, mamadahakan, sidin mamakai batik sasuai lawan surat edaran matan kantor sakaligus maramiakan Hari Batik Nasional. Batik kada hanya kain bagambar, tapi ialah warisan budaya nang manyimpan arti khusus, nang kaya sajarah sampai ajaran urang bahari. Lawan mamakai batik, pagawai Bank Kalsel bausaha manjaga sakaligus manimbulakan lagi palajaran gasan hidup sahari-hari. Kula-kula sabarataan, tadi kita maitihi habarnya batik lah. Kita balik pulang ke kain tradisional khas Kalimantan Selatan, sasirangan Lani ai. Nang mana ini kabar mahimungi jua kula lah, ujarnya kain sasirangan sampai wayah ini masih banyak banar dikatujui, dihandaki wan masyarakat Lani ai. Jadi semangat ini talihat jua lah kula lawan maningkatnya pangrajin sasirangan wan jua tumbuhnya beragam motif pada produk kain sasirangan itu. Nah, wajar kalau kayak gini harus kita lestariakan, Jijah lah. Harus sama-sama kita pakai tarus lah, Lani lah. Bujur, ya. Nah, ini habarnya gasan bubuhan pian. Di Banjarmasin, ada daerah nang dikenal sebagai Kampung Sasirangan. Jajaran toko nang khusus menjual kain khas Kalimantan Selatan. Daerah ngini jadi wadah panjualan warisan budaya nang tarus diharagu. Kegiatan penjualan kain sasirangan kalihatan tatap laris, malahan pina barami, tautama wayah urang ada kaparluan. Hal ngini dirasaakan Ibu Nurhayah, saurang pedagang di Kampung Sasirangan. Sidin bapadah, penjualan kain sasirangan batambah payu wayah pas kegiatan nang kaya hari raya wan hari nasional. Kada hanya penjualannya, semangat buhan tukang ulah jua kada bakurang. Buhannya tarus baidabul gasan maulah kain sasirangan. Ibu Raudatul Jannah, tukang ulah sasirangan, mamadahakan, sidin baharap supaya kain sasirangan kada hanya dipakai wayah acara resmi, tapi jua dipakai tarus saban hari. Sasirangan kada hanya kebagusan, tapi ciri budaya Kalimantan Selatan. Lawan dukungan masyarakat, diharapakan sasirangan tarus diharagu wan diabadiakan sebagai lambang daerah wan gaya hidup wahini. Nah, kula sabarataan, kita lanjut ke habar nang berikutnya. Ini ada habar mengenai marayaakan katam ganal, Jijah ai. Jadi, warga Desa Kalumpang begotong royong maulah lamang. Nah, lamang itu diulah matan lakatan hasil kataman hanyar. Nah, nyamannya lah. Kayak apa yo? Fresh from the oven kah ujarnya tuh? Nah, bujur banar bahasa wahini lah. Langsung diatam, langsung diulah lamang lah. Nah, ini habar selengkapnya gasan buhan pian sabarataan. Lamang ialah sabuting makanan dairah nang rancak disurung wayah parayaan ganal. Kada hanya wayah katam ganal di Desa Kalumpang, warga bagotong royong maulah lamang matan lakatan hasil kataman hanyar buhannya. Lamang ada wayah katam ganal ngini sudah jadi kabiasaan masyarakat Desa Kalumpang, nang batujuan gasan marakatakan rasa badingsanakan warga wan sabagai makanan imbah mangatam. Saurang tukang ulah lamang, Bapak Abdul Wahid mamadahakan, gasan maulah lamang biasanya manyasuaiakan matan hasil kataman tadahulu, tapi biasanya buhannya maulah balasan litar lakatan gasan dijadiakan lamang. Warga baharap kabiasaan ngini kawa tatarusan digawi, jangan sampai hilang dimakan waktu. Nah, kula-kula Habar Banua sabarataan, sampai jua kita di akhir habarnya lah di hari ini lah nih gasan buhan pian. Ini habarnya mengenai karajinan purun, kula ai. Jadi ujarnya malihat hasil karajinan dairah di Kampung Purun Banjarbaru, maanyam harapan di tangah tantangan sekalinya. Banyak tantangan nang dihadapi lah nih lah. Nah, ini kisah pangrajin purun di balik katarbatasan bahan baku, kula ai. Habarnya gasan bubuhan pian sabarataan. Di tangah raminya pasar modern, sumangat pangrajin purun tradisi masih manyala. Salah saikungnya tarlihat wan Maimunah, pangrajin purun nang bajuang malastariakan warisan budaya sekaligus mahidupi kaluarga. Didapati di kadiamannya, nang jua bapungsi gasan wadah baproduksi di Kampung Purun, Kelurahan Palam, Kota Banjarbaru. Maimunah telaten memperlihatakan purun. Bahan purun nang diolah menjadi berbagai kerajinan estetik, mulai matan kotak tisu, keranjang, sampai ambal dengan motif khas, sabarataan diulah wan tangan terampilnya. Maimunah mengisahakan perjalanan panjang purun sebelum siap menjadi produk nang bengkeng. Prosesnya dimulai matan mamanen purun di rawa Danau Seran. Imbah dipanen, purun harus melalui tahapan penjamuran selawas 2 sampai 3 hari sampai siap gasan dianyam. Selain ngitu, banyaknya pangrajin wayah menjadi tantangan saurang gasan Maimunah batarusan bakreasi wan mangambangkan hasil karajinannya. Tantangan lainnya yakni katerbatasan purunnya. Wayah musim hujan, purun ngalih dipakoleh marga rawa tarandam banyu. Hal ngini mamaksa buhannya gasan mencari bahan purun ka intangan nang sasain jauh. Pangrajin maharapakan kalawan bubuhan konsumen melihat kerajinan purun kada sekadar barang, melainakan warisan budaya wan karya seni nang harus dihargai. Sarta minta dukungan labih matan pamarintah, baik dalam hal ketersediaan bahan baku wan promosi, agar kerajinan purun lokal kawa dihargai setara dengan nilai seni wan bakurinah. Nah, kula sabarataan, itu dia tadi beberapa habar gasan buhan pian sabarataan nang ada atau nang menonton di Ahad kamarian ini, Jijah lah. Bujur. Rami banar lah habar-habarnya. Mudahan buhan pian semakin tahu, semakin mengenal lagi nih habar-habar di banua kita apa aja garang nang sudah terjadi lah nih lah. Bujur banar. Nah, habis ini kita handak bapandiran santai lawan seorang narasumber. Beliau merupakan tadi ya, akademisi, penulis, dan juga pakar bahasa dan sastra Banjar, Jijah ai. Nah, penasaran banar, ulun handak tahu jua lebih dalam supaya kawa manarapakan kayapa garang tradisi lisan mahalabiu ngini lah nih lah. Kita handak membahas soal itu, tapi jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Habar Banua. Jangan supan bebahasa Banjar. Baintan di Kalimantan nan kaya. Sebuah tanah idaman yang indah bagai permata khatulistiwa. Mari kita mengenal karya seni yang melambangkan keelokan. Beberapa batu yang ada sedikit sugestinya, pertama itu berlian untuk kesucian, yang kedua itu batu akik untuk kesehatan, yang ketiga jamrud kebijaksanaan, yang empat batu safir itu kemakmuran, rubi merah delima itu keagungan. Perhiasan yang tidak hanya memperindah penampilan, namun ia juga menghubungkan kita dengan akar budaya. Setiap sentuhan detail mencerminkan warisan dan tradisi kita. Hasil batu permata Martapura mempunyai ciri khas dan identitas tersendiri hasil tambang dari tanah Borneo, sehingga sangat dicintai oleh para turis domestik maupun mancanegara. Permata Borneo adalah bukti kekayaan ragam budaya. Mutu Manikam, Kilau Tradisi Cinta Negeri. Nah, kula seberataan sama yang kita bahas di awal tadi, Inggih, bujur. Kali ini selain kami mahabarakan informasi kepada buhan pian seberataan, kita ada jua bepanderan atau berbincang santai lawan narasumber yang luar biasa, Jijah lah. Inggih, bujur banar. Kita sudah kedatangan siapa lah nih? Bujur, kita kedatangan seorang pakar, penulis, wan jua akademisi sastra dan bahasa Banjar. Uma, banyak banar liwar sidin lah gawiannya lah. Ahli bahasa ibaratnya. Ahli bahasa lah nih lah. Dalam bahasa Banjar. Rami orangnya sidin ini, Jijah ai. Oh iyalah, pian suah tetamu jua sudah lah. Rancak tetamu. Oh, rancak tetamu. Ini sudah ada di hadapan kita lah nih lah. Nah, beliau adalah Ibu Doktor Hajah Ida Komalasari, M.Pd. Ibu, kayapa habar pian, Bu? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah sehat. Apalagi tanggal anum nih selalu sehat. Inggih, bujur, tanggal anum lah nih lah. Inggih, nah, Jijah, kita handak memanderakan lawan Ibu Ida ini, itu persoalan terkait makna sosial di balik tradisi Mahalabiu. Tradisi Mahalabiu lah nih lah, nang mana kula-kula sabarataan pinanya tahu jua tradisi Mahalabiu ini takanal banar di banua kita lah nih lah, nang mana rancak bagagayaan, bamainan basambatan, nang kaya itulah ujarnya tuh tradisi lisannya urang Banjar. Tapi wahini bubuhan anum tuh kayaknya jarang tahu ya kalo. Bujur. Tahunya bagayaan aja. Tahunya bagayaan aja, tapi apa gerang sabujurnya artinya nang kaya itu lah nih lah. Kita takunakan lawan Ibu Ida. Sudah ada. Ibu, kira-kira tradisi Mahalabiu ini sebenarnya apa, Bu? Jadi Mahalabiu itu asal katanya itu adalah ma, Ma, lawan alabiu. Ma alabiu gitu ya. Jadi ma itu kata kerja dalam bahasa Banjar. Ma itu menggawi artinya. Nah, kalau alabiu itu kan ngaran anu di daerah di Amuntai. Inggih, bujur. Nah, jadi maalabiu itu menggawi napa nang digawi nang kaya oleh orang Amuntai. Oh. Nah, jadi orang Alabiu. Makanya menggawi nang kaya orang Alabiu tuh nah. Inggih. Jadi orang Alabiu itu matan bahari itu terkenal sebagai pedagang. Jadi terkenal sebagai pedagang itu nang ngaran bajualan ya kalo kena bakumpulan, ada wayah santai. Nah, mahalabiu buhannya di situ. Jadi mahalabiu itu sebagai tujuan untuk mahibur, batatangguhan, melatih berpikir. Nah, nang kaya itu. Jadi awal mulanya tuh mamang di situ. Pas rahatan lagi santai bubuhannya tuh, Bu lah, bakumpulan, lalu lah tetimbul nih muncul kata mahalabiu. Jadi ibaratnya nang kaya manggawi kaya urang Alabiu. Iya. Ya, bagagayaan gitu ya. Tapi zaman sekarang nih, Bu, kira-kira masih rami kada mahalabiu? Masih banar. Masih, Bu, ya? Masih banar, Bu lah. Nggih. Jadi kalau sastra Banjar itu di Kalimantan Selatan itu sebenarnya lebih dari 22 yang terdata ya. Apa aja tuh, Bu? Dari 22 itu ada yang memang lisan dan ada yang tertulis. Inggih. Nah, Mahalabiu itu termasuk salah satu yang lisan. Dan Mahalabiu itu termasuk yang eksis. Oh, inggih. Kalau ada yang kada eksis lagi, bukan kada eksis sih, pemakainya itu jarang. Inggih. Nang kaya mantra. Nah, mantranya tuh kan kita kada pakai mantra tuh. Inggih, ya. Mantra itu kan terbatas pada dukun, Inggih, misalnya, bujur. Atau hanya untuk jadi materi pelajaran. Inggih. Tapi hampir tidak ada mantra yang baru muncul. Tapi kalau Mahalabiu banyak. Karena itu sesuai dengan apa ya, perkembangan zaman masih bisa dipakai. Kemudian syair, jarang orang menciptakan syair lagi. Syairnya ada yang dulu-dulu sama dengan pepatah. Itu kada tapi berkembang, jadi pepatah, mantra, sama syair itu tidak begitu berkembang. Tapi kalau mahalabiu tetap eksis. Jadi tetap eksisnya itu karena yang pertama ya, mahalabiu itu singkat. Inggih. Kada panjang. Inggih. Kalau kayak kisah handap itu kan panjang, perlu waktu maulah. Mahalabiu kan bisa satu kalimat, bisa dua kalimat. Kalau panjang, panjang dikit lah. Spontan aja kayak itu bulan. Iya. Mahalabiu ini begayaan kayak itu. Kemudian maulahnya tuh mudah. Inggih. Kada kayak misalnya puisi atau syair ada permainan bunyi, kadada. Jadi maulahnya mudah. Yang kedua nilainya tuh positif. Jadi memberi apa ya ke kita tuh ada nilai pendidikan. Kayak nilai pendidikan tuh misalnya kan anu jar, jadi imam kada boleh jadi kopiah buruk jar, kopiah buruk ya. Itu kan sebenarnya tuh mengajarkan tentang agama misalnya ya kalau. Nah, itu berarti kan bernilai positif ya kan. Lawan mahalabiu ini memiliki loyalitas penggemar, perekayasa. Jadi ada yang memang katuju mahalabiu, ada pembuatnya. Jadi kada mau mati. Dan pembuatnya itu bukan hanya satu di beberapa daerah. Bahkan ulun pun bisa misalnya mahalabiu sendiri, menciptakan sendiri hal-hal yang baru, yang lucu. Jadi kada selalu misalnya tergantung penciptanya siapa, tidak, siapa pun bisa mahalabiu. Nah, kemudian selain itu ya, syaratnya tadi itu memang tidak ketat. Harus dibacakan dengan suara begini kada. Sambil begagayaan kan. Sambil bapandiran nang kaya ini kawa pulang mahalabiu lah. Lawan menghibur, anu, mahalabiu ini menghibur. Inggih. Menghibur. Selain menghibur itu merakyat. Jadi kada mesti orang seniman yang harus memakainya, kada. Nah, kalau contoh menghibur nih, coba ya misalnya ulun takuni pian. Inggih, nang kaya apa tuh, Bu? Bulu apa yang warnanya kuning berataan? Bulu apa nang Yang warnanya kuning berataan. Kuning berataan. Bulu ayam. Bulu kucing. Oh, ada hirangnya tuh. Oh iya, bujur leh. Kucing. Kucing oren. Kucing oren. Ada putihnya, kada ada yang full bulunya berataan. Inggih. Tahu lah pian. Napa tuh, Bu? Bulu band. Bulu. Oh, mentega. Ada nang protes, itu Bu aja lain bulu band jar. Itu Blue Band. Ajar ulun Blue Band itu bahasa Indonesia. Kita kan bahasa Banjar. Iya, bahasa Banjar orang menyambat bulu band. Inggih, bujur. Bulu band kula ai lah. Nah, iya. Kita nang kesalahannya. Kita nang salah. Kalau orang kan, memang kalau orang Banjar tuh menyambat blender tuh kan mau blender. Belindir. Belindir. Karena ngalih huruf E kan. Inggih. Nah, jadi menyesuaikan karena memang mahalabiu itu bahasa Banjar. Oh. Kayak Banjar totok kayak itu bulah. Ya, tapi totok kah, kada kah, kan hulu kah, kuala kah. Inggih. Yang jelas bahasa Banjar. Kalaupun ada bahasa asing, ada bahasa Indonesia, itu hanya variasinya. Diulah gagayaan jua bahasa asingnya nih, Bu lah. Tapi amun ciri khasnya dari tradisi mahalabiu ini kayak apa gerang, Bu? Nang disebut apakah memang harus lucu kah atau kayak Ciri khasnya itu sebenarnya kada ada nang panjang. Jadi pendek, kalaupun misalnya kan bentuk mahalabiu ini ada tiga nih. Yang pertama itu bisa berupa kelompok kata, bisa berupa kalimat. Nah, yang kedua bisa berupa teka-teki. Yang ketiga bisa berupa kisah, tapi lain kisah handap. Kisahnya yang model yang kayak sarawin tuh. Iya. Itu mahalabiu Kayak kisah Palui itu pang, Bu? Itu asal pendek saja. Kalau bepanjang Paluinya itu, itu termasuk kisah handap. Yang singkatnya itu kisdap. Nah, jadi kalau Palui itu lain, kalau sarawin itu termasuk mahalabiu. Nah, kalau misalnya nang kisah handap nih lah, kalau contohakan kisah handap. Ada orang handak kai-kai, itu handak ke Kalimantan Timur. Nggih. Ke Kalimantan Timur itu nang ngarannya itu Kecamatan Babulu. Inggih. Kalau dari sini kan ke Kaltim itu jauh kalo. Bujur. Nah, jauhnya itu kan sampai 12 jam di perjalanan. Inggih. Nah, sidin itu kan naik bis. Nggih. Nang ngaran panjang perjalanan ini kan taguring. Nah, sampai di Tanjung ini takajut sidin tabangun. Habis takajut tabangun tuh tadi, sidin ini jaka ibarat itu nyawa belum takumpul lagi. Lalu betakun lawan di higa nih, kebetulan di higa nih bebinian. Jadi ujar kai betakun, "Cu," jar, "sudahlah Cu jar babulu," jar. Nah, sarik si cucu tadi. Nggih. Dikira manakuni sudah babulu atau belum yang berhubungan dengan bulu-buluan di tubuh nih. Inggih. Padahal si kai ini manakuni Kecamatan Babulu nih sudah kah jar sidin sampai. Nah, sakalinya gara-gara salah paham itu tadi, bahwa, nah, lalu jar kenek kan itu, Cu ai, maksudnya itu kampung, jadi sudah kah babulu, jadi lain nang babulu nang lain, lain maksudnya. Nah, itu termasuk Mahalabiu dalam bentuk kisah, tapi pendek. Tetap mahalabiu namanya. Jadi ada nang panjang dan pendek. Kalau misalnya yang dalam bentuk teka-teki misalnya nih, Iya. Kayak apa caranya marubah hintalu jadi nanas? Kayak apa caranya maubah hintalu jadi nanas, Lani? Jawab akan, Lani. Kada kawa, kan hintalu lawan nanas. Kayak apa tuh? Nanas jadi hintalu. Nah, itu tuh macam mahalabiu dalam bentuk teka-teki. Oh. Tapi jawabannya Kayak apa jawabannya, Bu? Jawabannya kayak gini nah. Hintalu tuh dijerang. Supaya masak tuh sampai apa menjerangnya? Sampai mendidih, sampai Ya, sampai panas. Menggurak ya kalo. Sampai menggurak. Nah, ambah menggurak tuh andak di piring. Jurung nu kakanakan. Apa jawabnya? Nanas, nanas ya. Panas, panas, panas. Panas lah. Dasar bujur mahalabiu. Ini kalau Dasar bujur pian ini. Bujur lah. Kita harus belajar nih ilmu-ilmu mahalabiu lah nih. Iya. Pinanya ilmu-ilmu mahalabiu ini harus kita terapkan pang dalam kehidupan sehari-hari supaya urang santai. Santai himung tetamu kita ya lo. Jangan terlalu tegang. Ya. Jadi kawa Tapi mesti ada yang sarik, Bu, balik kita mahalabiu, Bu. Kan tidak ada yang dulu ulun mahalabiu kan, kebetulan ulun menghadapi sekitar 300 peserta. Inggih, iya. Ulun mahalabiu, kada ada nang dapatnya menjawab. Inggih. Begitu ulun padahkan jawabannya histeris ruangan, bakuriak. Kalau ibu aja, laju ulun nang ngarannya haja mahalabiu ya kan. Mau pang sarik. Mau pang jawaban itu secara ilmiah ya kalo. Dasar di luar prediksi BMKG pang lah. Bujur banar. Ada lagi kalau teka-teki nih. Apa tuh, Bu? Kenapa bila nyamuk itu berbunyi nging nging ya, kenapa? Nyamuk tuh kan maisap darah. Inggih. Bunyinya kan nging nging. Nah, kenapa jadi berbunyi nging nging nging? Karena dasar suaranya. Oh, dasar suaranya. Apalah? Apa ya? Karena amun Amun meong-meong kucing. Kalau udah sidin Bu mahalabiu, Bu. Bujur apa? Dah. Lain, lain jawabannya kayaknya lain. Lain, Bang. Lain, lain, salah jawabannya. Apa, Bu, jawabannya, Bu? Kan kalau nyamuk tuh maisap darah. Inggih. Bunyinya nging nging. Nah, kalau maisap bensin kayak sepeda motor. Inggih. Ngeng ngeng brem brem. Nah, lain. Tadi kalau anak malu ngeng, tapi apalah nang sama yang ngeng ini nang kalau disambat gitu nah. Kalau meong kan lain. Itu kan ngeng. Menggas sekalinya lah, amun ngeng menggas kita lah. Lalu brem brem. Nah, kayak gitu. Berubah bunyinya. Jadi ada starternya. Mahalabiu. Jadi maknanya tuh ambiguitas. Jadi kan bisa aja harusnya jawabannya A tapi dijawab B. Nggih, ya. Bakomedi lah, Bu lah, ibaratnya. Tapi makna sosial di balik tradisi lisan mahalabiu ini apa sebenarnya, Bu, sama Sebenarnya kalau sosial itu kan hubungannya dengan orang lain ya. Nggih, Bu. Itu bisa juga syiar agama. Syiar agama itu misalnya nih, bolehlah jar, sambahyang tuh baruku. Baruku. Rokok kah ruku kah nih lah? Kalau ruku boleh, kan emang ada rukunya. Berarti jawabannya boleh. Kenapa? Karena baruku itu kan memang yang bertunduk itu. Iya. Nah, itu kan ada juga unsur agamanya. Iya, oh. Inggih. Jadi bisa juga itu apa, melestarikan budaya bahasa Banjar. Karena kan mahalabiu itu berbahasa Banjar. Inggih, bujur. Nah, bisa juga itu tuh kan untuk menghibur. Karena kan kalau ulun tanya pian, pian kada dapat, pian tertawa akhirnya ketika tahu jawabannya. Nah, itu menghibur. Bisa juga kan tujuannya itu untuk mengajak berpikir. Jadi otak kita ini dilatih berpikir. Inggih. Kalau adinda handak tahu, orang itu yang tidak terbiasa berpikir tuh kalawasannya pikun. Nggih, ya. Ya, jadi kalau misalnya melatih berpikir, bisa saja dengan mengerjakan sesuatu, termasuk berpikir itu dengan mahalabiu. Lalu bisa juga untuk mengaji kemampuan. Jadi menguji kemampuannya, kalau orang halabiu memang terkenal dengan apa, joke-jokenya nang kayak gitu nah. Iya. Ulun pernah bingung banar anu. Apa tuh, Bu? Tatamu lawan camat Alabio kan. Inggih. Dalam satu acara. Jadinya pina musti banar ulun, Bu ai jar, dari matan Alam Amuntai ini ke Banjar ya sajam, 1 jam aja jar. Inggih. Tanganga ulun ni, ulun kira serius kan. Mapa jua, kaya apa pian lajunya jar ulun. Inggih. Ulun ni jar ulun 4 jam pang jar ulun. Inggih. Bah jar gegelaan jar sidin, 4 jam jar sidin. Aku lillahi ta'ala jar sidin, 1 jam aja jar sidin. Komentar pian pang. Apa tuh? Ini pinanya. Terabang nggak sih ini? Ini pinanya ada nih jawabannya lah nih, ini lucu nih lah nih. Apa ya? Ulun bingung jua, Bu ai, kenapa tuh? Kenapa tuh, Bu, jadi sejam? Kawa lah pian memikirakan. Jadi padahal normalnya 4 jam gitu. Pakai pesawat kan? Ada sidin 1 jam aja. Kayak apa tuh lah? sidin lah. Sebuting jamnya di tangan. Iya, betul. Oh. Kenapa pian kawa Nah, betul sekali. Jadi kalau dari Amuntai ke Banjar 1 jam. 1 jam. Kalau bepadah 4 jam berarti orang dengan gejala jiwa aja. Oh, jamnya nah. Jadi memang melatih berpikir. Aduh, kada bejam pulang lah. Berarti ulun tadi ke sini kada bejam lah nih. Kada bejam. Inggih. Langsung sampai aja kada bejam ulun soalnya. Berarti pian secepat kilat tuh berarti. Amat, Amat. Udin, Udin. Palui, Palui, mana nih? Handak Amat lan Udin ada lagi. Ada lagi. Jadi Amat lan Udin nih bakawan. Inggih. Bakawan. Sakalinya Amat ini bailang wadah Udin. Hanya baulang wadah Udin, pas sampai ka rumah Udin, malihat Udin tuh mamicik pagar. Nggih. Mamicik pagar. Napa, Din, jar, jadi pian ni jar mamicik pagar, jar. Aku ni tahulah, jar, nukar HP, maisi pulsa, jar. Sakalinya tekan pagar, jar. Mauk banar, jar. Lalu aja ulun tekan pagar kada tetukar jua isi pulsanya, jar. Jadi si Udin ni manyahuti, iih kam jar nukar HP ni mahuhulut banar, cuma diku kubuang, jar. Kenapa, jar? Soalnya dia disuruh menekan bintang, jar. Dimapa-mapa jua jar menekan bintang, jar. Menekan, oh, gitu, tekan pagar lawan tekan bintang. Tekan pagar, main pagar rumah deh, tekannya. Saikung tekan bintang, iya kada kawa aku menekan bintang, buang aja jar. Itu ngarannya mahalabiu lalu ya. Mahalabiu banar, Bu lah. Gasan mahibur sebenarnya kan. Tapi kan kalau orang cerdas, oh aku kada terpikir untuk memberi jawaban seperti itu. Inggih, bujur. Nah, kayak itu. Nang ulun tahu tuh cuma nang kaya kalau sembahyang tuh jar, imamnya kada boleh kupiah buruk. Banyak banar mahalabiu itu. Bahkan mahalabiu itu. Dia mikirakan, Bu, dia mikirakan, Bu. Kada sah dijahai. Ikam sembahyang, imamnya kupiah buruk kada sah. Imamnya kupiah buruk. Bagaimana? Kada sah. Kenapa tuh lah nih? Kada boleh. Kenapa lah nih kada boleh lah nih? Yang boleh itu apa, Bu? Maksudnya itu kupiah buruk jadi imam, kupiahnya nih nah baandak. Oh, boleh lah jadi imam. Boleh kupiah buruk ini, ini. Nyata ya, kada boleh kan banda mati, mau menjadi imam kita sembahyang. Tapi kalau dia menjawab betul kada boleh, bisa Anda sanggah lagi. Apa tuh, Bu? Boleh aja asal makmumnya kupiah buruk jadi susun. Nah. Ada lagi sambungannya. Kayak itu sanggahannya kalau seberataan. Supaya nang menjawab tuh bisa kalah tarus. Kada mau menang kita. Iya, bujur. Kita menyerah. Sidin ahlinya. Kita bulik aja sudah. Soalnya ulun beisi kawan kuliah S3. Jadi disertasinya memang judulnya Mahalabiu. Jadi ada dokter Mahalabiu di Kalsel ini. Nggih. Cuma orang jarang membukukan Mahalabiu. Buku Mahalabiu. Yang pertama secara finansial tidak menguntungkan. Buku-buku sastra tuh kalau dijual tuh jarang yang beli. Inggih. Kenapa ya, Bu? Karena kan mereka lebih kepada yang menghibur kayak novel. Oh, nggih. Tapi kalau teori-teori jarang, kecuali pendidik yang memang memerlukan untuk teori itu. Inggih. Kemudian yang kedua juga datanya Mahalabiu itu lebih sulit karena dokumentasinya itu jarang. Langsung karena praktek, iya, langsung praktek, jadi datanya itu ada di kepala masing-masing orang. Spontan. Jadi karena ada di kepala masing-masing orang, kita harus wawancara dulu. Inggih. Jadi datanya itu lebih sulit memang. Kaytu lah. Tapi di zaman wahini, Bu, bubuhan nang anum kayak buhan kami ini kira-kira waktu pian mahalabiu lawan buhan mahasiswa misalnya, buhan nang anum-anum, ada yang tahu lah bahwa itu lagi mahalabiu? Iya, atau banyak menganggap kayak itu begayaan aja gitu. Jadi mahalabiu itu banyak macamnya. Nggih. Ada yang namanya cucupatian. Cucupatian. Jadi cucupatian tuh asal katanya tuh cacapatian. Cacapatian tuh bacacapatan menjawab. Capapatian. Cacapatian. Cacapatian lalu kelamaan jadi cucupatian. Jadi itu sama dengan bertetangguhan. Tapi bertetangguhannya itu pertanyaannya itu seperti pakai perumpamaan. Dan sekarang itu hampir tidak ada lagi. Nang kayak misalnya malam jadi raja, siang taka pinggir jar. Tahu lah pian? Malam jadi raja, siang taka pinggir. Apa tuh? Obat nyamuk. Kada jadi raja tapi nya itu. Malam jadi raja lah. Siang taka pinggir. Makanan kita nang mendapat nah. Ayo pian nah. Di mana kita makanan habis nih? Malam jadi raja, siang taka pinggir. Siang taka pinggir lah. Motor dalam rumah. Lain. Kalau jadi raja, jadi itu tuh kayak lampu teplok tuh nah. Apa tuh? Kalau malam, lampu teplok, lampu, lampu, nang bakaca tuh. Oh, inggih, inggih. Nah, itu kan malam kan di tengah dia jadi raja. Inggih. Dengan model yang bagus kan. Inggih, iya. Tapi kan malam kan dikapinggirakan orang, karena siang. Nah, itu namanya itu cacupatian. Ya, batatangguhan jua, tapi dia pakai bahasa yang perumpamaan. Inggih. Kan itu disebutnya raja. Inggih. Kalau sekarang itu bukan bacacapatian, tapi batatangguhan. Oh. Karena tidak pakai kosakata-kosakata yang perumpamaan. Kayak cerita-cerita tadi ulun kan tanya jawabnya tuh kan tidak pakai perumpamaan. Iya. Jadi lebih kalau cacupatian tuh lebih arkais. Hampir tidak digunakan lagi. Ada anunya kayak itu, kayak apa yuk? Ada pilihan kosakatanya. Inggih, kosakatanya pula. Jadi wahini orang tahunya batatangguhan. Iya. Tapi Bu, apakah batatangguhan lawan cacapatian tuh, walaupun sekarang wahini tuh beda nama, apakah mengurangi nilai atau ciri khas dari Mahalabiu tuh, Bu? Kalau ciri khasnya sama, tapi penggunaan pilihan katanya itu berbeda. Kalau yang sebelumnya itu kan lebih indah. Nggih, ya. Ya, karena dia pakai perumpamaan, ya kan. Kalau yang sekarang tuh yang penting bertanya, yang penting cerita. Oh. Iya, kayak jar pian tadi jadi batatangguhan kayak itu, Bu lah. Oh, kalau cacupatian tuh asalnya kata cacapatian, kata capat. Jadi capat itu bacacapatan menjawab. Bacacapatan menjawab kayak itu, Bu lah. Tapi tadi ujar pian banyak macamnya, berarti selain cucupatian ada apa aja lagi, Bu? Dua lagi ini, Bu. Kalau yang bentuk ini tadi ya, ada ya, kalau yang bentuk bahasa itu tadi ada yang berupa frasa atau kalimat, ada yang teka-teki, ada yang berupa cerita. Nah, kalau cucupatian itu saya hanya mencontohkan sekarang namanya itu batatangguhan. Jadi kalaunya yang namanya apa tadi, bahalabiu itu ada cucupatian atau teka-teki. Nah, ada yang berupa kalimat dan ada berupa kisah handap. Kisah handap yang pian contohkan tadi itu, Bu lah. Iya. Jadi ada tiga kayak itu, Bu lah. Oh, inggih. Nah, semakin tahu pula kita lah. Bujur. Imbah ini ditarapakan handak nang kisah handap kah, teka-teki kah, atau nang berupa kalimat kah? Nggih. Tapi wahini, Bu, kira-kira kita tuh, kami nih buhan nang anum nih, supaya kawa umpat melestariakan tradisi lisan Mahalabiu ini, kayak apa, Bu, kira-kira? Apakah kami harus begayaan terus kah setiap saat gitu? Lain komedian tuh nah, Bu, nang kayak apa nih supaya kami ini kawa jua umpat Mahalabiu nih, dapat dari mana kah kami ini kosakatanya? Yang pertama itu kan kadang-kadang orang tidak sadar bahwa dia Mahalabiu kan. Nggih. Karena itu tuh kan secara lisan dan turun-temurun. Tidak sadar dia sebenarnya Mahalabiu. Kalau misalnya kita batatangguhan, nah, itu sebenarnya Mahalabiu. Kan orang kalau yang secara teori bahasa itu namanya Mahalabiu. Jadi kalau misalnya ingin melestarikan, misalnya nih, yang pertama kan Anda harus menguasai dulu teori. Oh, ini namanya Mahalabiu. Nah, itu bisa Anda nanti di apa ya, didokumentasikan. Nggih. Kalau misalnya hanya dipraktek secara lisan, tuturan lisan, itu kan pada saat itu saja berlaku. Tapi kalau misalnya ingin mempertahankan, ingin melestarikan, buat dokumentasi. Nah, dokumentasi itu nanti upload bisa di TikTok, bisa di televisi, bisa di Instagram, bisa di Facebook, kan begitu. Bisa di status WA, jadi orang melihat. Kalau seperti kita sekarang ini termasuk upaya melestarikan. Bujur. Ya kan? Bahas lagi. Karena orang tahunya itu batatangguhan, padahal itu termasuk sastra lisan. Ya, yang namanya sastra lisan salah satu cirinya memang menggunakan bahasa Banjar. Jadi itu termasuk upaya melestarikan bahasa Banjar. Bujur. Nah, berarti ini tugas kita ya, anak-anak muda lah, nih lah, anak-anak banua kayak itu kan. Kita mun mahalabiu itu begegayaan tapi harus tahu jua, Bu lah, tadi teorinya, ciri khasnya, mbah tu dikanalakan jua kita nih mahalabiu kayak itu lah nih lah. Supaya orang tuh tahu bahwa lagi mahalabiu nih, sekalinya mahalabiu itu tradisi lisan dari banua kita sorangan. Bujur babanar. Ibu suah lah, apa bubu apa? Bubur bejanar bujur banar. Ibu suah ada pengalaman waktu mungkin keluar daerah gitu, Bu, di luar Banjar, di luar Kalimantan nih, membawa mahalabiu ke orang-orang luar sana, suah lah, Bu? Kayak apa respon buhan sana tuh? Kebanyakan ulun tuh mahalabiu tuh misalnya dengan mahasiswa, Oh, ya, inggih, ya. Mengenalkan. Kalau dengan yang ke Hulu Sungai itu bisa aja, tapi dengan orang yang kenal. Oh. Kayak ke Amuntai, kan memang orang Amuntai kan hobinya itu mahalabiu. Inggih. Bisa kayak gitu. Oh, jadi dasar di banua kita nih aja dulu, Bu lah, dituguli kayak itu nah. Oh, kalau ke Jawa kan lain lagi, karena mereka kan bahasanya beda. Iya. Kan mahalabiu tadi itu ciri khasnya kan Banjar lah nih lah. Kadang orang tidak memahaminya di sini ya. Kita mengenal ada yang namanya sastra Banjar. Inggih. Nah, jadi sastra Banjar itu salah satu cirinya itu kadang-kadang kan ada perbedaan definisi ya. Jadi saya mengembalikannya itu bahwa Mahalabia itu termasuk sastra Banjar. Nah, lalu ciri sastra Banjar itu salah satunya adalah menceritakan kehidupan orang Banjar. Jadi kalau kita misalnya mau bikin pantun nih, pantun Banjar, isinya itu tentang kehidupan orang Banjar. Bagaimana misalnya penerapannya? Kalau kita pakai nama buah, nama buah Banjar, kayak pampakin, raman, ya kalo, buah lahung gitu, nah buah tiwadak. Tapi kalau kita bikin pantun buah apel, buah anggur, nggak cocok itu. Orang tidak sampai ke sana memikirkan. Misalnya kita memakai kata binatang tuh. Jadi binatang itu kita ambillah misalnya bekantan, orang hutan kan. Tapi kalau misalnya orang burung irian, burung cendrawasih, cukup sekian, terima kasih. Tuh burung irian kan nggak ada tuh di Kalimantan. Nah, itu yang maksud ulun yang membedakan bahwa sastra Banjar itu mestinya menceritakan kehidupan orang Banjar. Jadi baik buah-buahannya yang mau diambil, baik binatangnya, kemudian bagaimana peralatannya. Peralatan itu kayak jukung. Kalau misalnya peralatan bertanam itu kayak ranggaman, kan beda. Intinya yang berdampingan lawan urang Banjar, kayak gitu. Kehidupan orang Banjar. Itulah bedanya, ada yang namanya karya itu bernilai sastra dan kada. Jadi kalau bernilai sastra Banjar itu memang benar-benar menggambarkan tentang kehidupan orang Banjar. Kalau selebihnya tidak. Jadi sebenarnya ada tiga definisi ya mengenai sastra Banjar itu. Ada yang mengatakan bahwa sastra Banjar itu penulisnya adalah orang Banjar. Atau sastra Banjar isinya harus berbahasa Banjar. Atau sastra Banjar harus menceritakan kehidupan orang Banjar. Ada yang harus ketiganya. Kalau ulun lebih cenderung kepada bahwa itu menceritakan kehidupan orang Banjar. Siapa pun pengarangnya. Kalau pengarangnya orang Banjar, tapi ceritanya tentang kehidupan orang Korea, kalau menurut ulun itu bukan orang Banjar, bukan sastra Banjar. Karena tidak menggambarkan budaya Banjar. Kecuali menceritakan dengan orang Banjar yang pindah ke Korea lalu ada akulturasi budaya, bisa. Nah, bujur banar. Banyak sudah kita membahas soal Mahalabio hari ini lawan Ibu Ida. Ya. Rami banar lah. Rami banar, kada terasa setengah jam sudah. Namun sebelum menutup acara pada hari ini, Bu lah, kira-kira Ibu ada harapan lah atau mungkin wejangan gasan bubuhan nang anum di banua ini, terutama terkait soal Mahalabio ini, Bu. Apa harapan pian? Kalau menurut ulun, Mahalabio itu tetap saja dipakai di dalam tuturan. Karena itu bisa jadi syiar agama, bisa jadi mempererat persaudaraan. Karena itu kan menambah akrab tuh. Inggih, bujur. Kemudian juga bisa menghibur. Yang namanya menghibur tuh kan bisa menenangkan pikiran ya kan. Yang sedih jadi senang kan. Jadi jangan supan kalau Mahalabio itu. Kalau orang Alabio tuh dia bangga bisa Mahalabio. Nah, kayak gitu maksudnya. Jangan supan Mahalabio. Jangan supan Mahalabio. Ya. Sambil kita melestarikan jua tradisi lisannya orang Banjar. Ibu, terima kasih banyak, Ya. Ibu lah, sharing-sharingnya luar biasa, rami banar hari ini. Ida. Kita dasar bujur tahibur banar lah. Bujur banar, kita umpat tatawa jua di Ahad kamarian ngini lawan kula-kula sabarataan jua dapat asupan-asupan inspirasi-inspirasi gasan Mahalabio kawannya kena lah. Nah, mudahan bermanfaat gasan kita sabarataan, lawan kita bisa melestarikan tradisi lisan Mahalabio di banua ini, Jijah lah. Bujur banar. Nah, kula-kula Habar Banua sabarataan, kami jua handak mengucapkan terima kasih gasan bubuhan pian nang mangawani kami badua di episode Ahad kamarian di minggu inilah. Jangan kada ingat di minggu depan jua setiap jam 5 sore Habar Banua mengawani bubuhan pian sabarataan. Akhir kata, ulun Aza pamit undur diri. Ulun Lani jua pamit undur diri. Bubuhan pian jangan supan babahasa Banjar.